Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat. Di antaranya perubahan di dalam tatanan keluarga, tatanan berelasi, bekerja, maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit ini? Yaitu mereka yang mengandalkan Tuhan, mereka yang mampu menyesuaikan diri, mereka yang terus-menerus meningkatkan bakat, talenta, kompetensi, dan juga membina relasi dengan orang lain. Kehadiran perempuan sebagai penolong yang sepadan bagi suami, bagi keluarga, dan mitra di dalam pekerjaan dan pelayanan merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa, yang terus-menerus harus kita tingkatkan peran sertanya. Untuk mengulas hal ini, mari hadirilah webinar motivasi pemberdayaan perempuan HKBP Distrik 18 Jabartengdi pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14.00 WIB bersama saya, Parlindungan Marpaung, motivator. Kita akan mengulas, kita akan membahas bagaimana perempuan tangguh di era perubahan dari sisi etika, psikologi, profesional, maupun teologis. Mari bersama-sama, sampai jumpa. Mauliate. Shalom. Horas. Untuk kita semua yang ada di gereja maupun yang ada yang mengikuti secara live streaming. Kami hormati Bapak Amang Pendeta Rory Sibarani, Amang Pendeta OTP Hutabarat, Amang Inang Parhalado, dan Amang Inang sekalian yang ada di sini dan yang mengikuti juga melalui live streaming. Hari Paskah selalu dikaitkan dengan parheheon parompuan. Kenapa? Karena kita tahu semua bahwa orang pertama yang mengetahui bahwa kubur itu kosong, itu adalah Maria Magdalena. Mengapa Maria yang dipilih untuk mengetahui sebagai orang pertama? Pertama, kita bisa baca di Alkitab sebetulnya karena keteladanannya. Keteladanannya untuk berpaling pada Tuhan. Jadi dari kehidupannya yang sebelumnya, dia melakukan pertobatan, dia berpaling kepada Tuhan. Dan kemudian karena pelayanannya, dia mamelehon dirinya secara penuh. Dan keteladanan kesetiaannya. Dan terakhir, bahwa dia begitu mencintai Tuhan. Dan dia percaya dan tetap tinggal pada Tuhan, di dalam Tuhan. Bagaimana dengan kita, Maria-Maria yang hidup zaman kini atau parompuan-parompuan yang ada saat ini? Yuk, kita sama-sama meneladani apa yang Maria Magdalena lakukan, yaitu menjadi parompuan yang tangguh, yang keberadaannya diperhitungkan, bukan diabaikan. Yang kehadirannya selalu diharapkan, bukan disia-siakan. Yang menjadi bagian dari solusi, bukan masalah. Dan terakhir, kita diharapkan menjadi perempuan yang berhikmat. Itu yang menjadi pesan untuk kita parompuan pada parheheon parompuan hari ini. Terakhir, kita akan menikmati sebentar, sekitar 10, 12, 15 menit. Ada satu karya kreatif dari Seksi Parompuan HKBP Bandung Reformanda, yaitu di dalam pembuatannya ini melibatkan juga parompuan dari mulai yang inahana, bahkan sampai dari sekolah minggu, remaja, naposo, ibu rumah tangga, dan inahana terlibat di dalam pembuatan satu bentuk kreativitas ini. Ya, akhir kata, kami dari Seksi Parompuan HKBP Bandung Reformanda mengucapkan sekali lagi, selamat Paskah untuk kita semua. Tepuk tangan. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Eh, ada Kak Natal. Paula. Udah sembuh nih, Kak? Ada apa ke gereja, Paul? Ini, aku tuh lagi mau rekaman buat virtual choir. Mending rekamannya di gereja kan, biar hasilnya lebih bagus. Repot soalnya kalau di rumah, banyak gangguan suara. Terus susah juga ngatur kameranya. Oh. Hitung-hitung bisa sekalian keluar rumah sebentar kan. Kak Natal lagi nungguin siapa? Gini, aku tadinya mau ambil barang ke konsistori, tapi aku takut Menurut cerita teman aku yang udah swab dua kali negatif, dia dijauhin oleh teman gerejanya. Ya, aku juga jadi takut, Pol. Di sini kayak gitu juga nggak ya? Ya nggak mungkin lah, Kak. Kemarin aku dengar, Kak Natal udah lama kan hasil swab tesnya negatif. Ngapain kita takut ke Kak Natal? Lagian harusnya Kak Natal tuh takut sama orang-orang bukan karena diomongin. Tapi kalau penyintas COVID kena COVID lagi, ada kemungkinan gejalanya malah lebih banyak loh. Iya juga sih. Masa iya rumah Tuhan kalah sama rumah sakit yang mau nerima orang-orang lemah? Tapi kan rumah sakit ada suster, ada dokter. Ah, udah deh, nanti lagi aja. Eh, eh, tanggung, Kak. Udah sampai sini juga. Mendingan kita ngopi-ngopi dulu lah, bentar. Tadi aku beli kopi susu literan nih, ada promo, buy one get one free. Yuk ah, duduk-duduk dulu sambil ngerayain Kak Natal yang balik lagi ke gereja. Boleh deh, kebetulan belum ngopi dari siang. Yuk. Ada kakak. Oh, anak muda. Ada Natal, ada Paula. Kirain aku bakalan sendiri. Eh, aku ke dapur dulu ya. Habis dari mana, Kak? Biasalah, habis dari Kosambi tadi. Beli ini nih, perlengkapan untuk ngedekor Paskah. Daripada aku bawa ke rumah kan, mending bawa ke gereja langsung. Lagian, aku janjian sama Lasma di sini. Aku tuh udah bosen di rumah. Mau pergi nongkrong, ngopi gitu, takut. Tapi gimana ya, sekarang banyak orang nongkrong di tempat umum. Udah pada pusing kali, Kak. Ya, mending di sini kan, di gereja, tempatnya terbuka. Terus kalau kita mau ngopi, tinggal pesen dari Amang Situmorang. Terus kalau misalnya pengen kopi-kopi yang agak-agak berasa gitu, tinggal di GoFood kan? Gitu. Hah? Ini ada Paula. Jangan pesen GoFood, Kak. Dia tadi bawa kopi. Kebetulan nih. Masukin ya, Pol. Kok corona nggak beres-beres ya? Pusing aku. Di rumah terus ngeliatin anak-anak. Ya ampun, pesan inilah, pesan itulah. Ya ampun, ih, pusing. Aku juga nih, pusing sama sekolah online anak-anak. Terus si kakak kan doyannya nonton K-pop. Jadi habis online meeting sekolah, pasti dia nonton YouTube. Aku sampai disuruh hafalin nama-nama anggota boybandnya. Aduh, aku nggak tahu bedain muka-mukanya. Ih, makanya sekali-kali nonton drakor. Aku tuh kadang sampai begadang loh nonton drakor. Kadang kepikiran, aduh, episode berikutnya apa ya? Gitu. Daripada nonton itu tuh gosip-gosip artis nggak jelas, mending nonton drakor. Tahu nggak pemain drakor? Ganteng-ganteng. Kalau nonton film, aku sukanya action atau misteri gitu, Nang Uda, biar nggak ngantuk. Kalau aku, biar nggak ngantuk dan bete, aku main TikTok. Gitu. Karena kalau main TikTok, badan kita bisa kurus, bisa langsing gitu. Tahu nggak, baju aku udah nggak ada yang masuk sekarang. Maklum lah anak-anak di rumah. Mah, mau ini, mah, mau itu. Mau nggak mau kan ikut cemilan kita teh. Ih. Kayaknya itu masalah hampir semua orang ya. Soalnya kalau di rumah bawaannya pengen ngunyah terus. Iya, si bapak mama juga gitu. Bentar-bentar makan, bentar-bentar makan. Karena nggak ada kegiatan, ya terpaksa lah pesen-pesen dari GrabFood gitu, Kak. Pasti cari-cari GrabFood yang diskonan ya. Iyalah. Nah, ini suka ada promo loh di itu. Kalau pesen apa, GoFood bisa dari sini. Nah, itu dia. Hai, tumben pada ngumpul. Ih, baru banget nih nggak ketemu kita ini. Iya tuh, Kak, udah lama nggak ketemu. Padahal kan kalau usia produktif masih bisa kebaktian offline kan di sini. Oh iya, jadi nggak enak nih. Eh, masih pada lama kan? Aku mau pesen makanan nih buat kita ngemil. Enak kan sore-sore gini kita ngemil? Masih dong. Yang banyak, Kak. Ada pesen apa kita ya? Eh, aku mau mie goreng ya. Ah, oh, mie goreng itu bukan makanan kecil, mie goreng. Bentar. Halo, Nang. Hai, Nang. Halo, selamat sore semua inang yang cantik. Wah, senang sekali saya berjumpa dengan inang semua. Saya pikir tadi saya bakalan sendiri loh di sini. Inang sendiri aja? Iya nih, Amang Pendeta kan lagi kunjungan jemaat. Padahal Saya nanti mau ada rekaman video virtual Paskah. Makanya saya duluan kemari. Saya berpikir nanti pasti ada ibu-ibu loh, teman saya ngobrol gitu loh. Nah, kita ngobrol di konsistori aja yuk. Boleh. Karena di sana lebih adem. Yuk, yuk. Saya duluan ya, Inang. Ya, Nang, ya. Eh, siapa sih itu? Nah, itu, Kak, orang gereja, jadi nggak kenal sama dia, Kak. Nggak update nih Lasma, masa nggak pernah ketemu Inang Pendeta? Pernah sih lihat di Zoom, kan beda di Zoom sama kalau kita lihat langsung. Itu kayak judes ya? Ih, kayak kata pepatah, tak kenal maka tak sayang. Yuk kita ngobrol-ngobrolnya di dalam aja yuk. Gitu ya. Aku inilah. Inang. Nah, ada yang mau kenalan nih. Oh ya? Katanya kenal Inang hanya lewat Zoom aja. Nih orangnya nih. Horas, Nang. Horas. Aduh, maaf ya, Nang, ya. Aku baru ke gereja lagi. Gak apa-apa loh, Inang. Kita bisa jumpa seperti ini, kita harus bersyukur, Inang. Tapi kita harus tetap jaga jarak dan taat protokol 3M ya, Inang, ya. Pasti, Nang. Iya ya, Nang. Kita senang juga teman kita Natal udah sembuh. Terus udah datang ke gereja. Ih, gembira banget ya. Tuh kan, Kak Natal, aku bilang juga apa? Gak usah takut-takut lah, Kak. Iya, Po. Iya loh, Inang. Buat kita ya semua yang di sini, kita harus bersyukur dari hal yang sekecil apapun harus kita syukurin. Seperti sekarang ini, sudah banyak kan kita yang sudah divaksinasi. Semoga kita bisa jauh ya dari COVID-19. Iya, Inang. Soalnya ngurus sekolah anak-anak udah bikin lelah. Jadinya nggak mikir lagi deh soal bersyukur. Iya, iya. Habis kalau lihat HP, beritanya ngeri-ngeri. Pikiran kita jadi negatif terus. Iya ya, anak-anak dulu jarang banget di rumah. Kalau disuruh pulang, ih ampun susahnya. Sekarang di rumah terus, ya ampun, "Mah, mau ini, Mah, mau itu, masak ini, masak itu." Ah, pusing. Tapi kita jadi lebih kenal ya, mereka sukanya apa. Nggak apa-apa lah, aku disuruh ngafalin nama-nama anggota boyband. Yang penting bisa lebih dekat sama anak. Eh, Nang, kangen nggak, Nang, masa-masa seperti sebelum kita pandemi? Kan nggak repot, harus pakai masker, ke mana-mana harus bawa hand sanitizer. Terus kalau lihat kumpulan, ngeri bawaannya. Iya loh, Nang. Saya dulu, sebelum zaman COVID seperti sekarang ini, kalau pelayanan kan nggak perlu pakai masker, nggak perlu pakai hand sanitizer. Tapi kalau sekarang saya nggak mau melihat ke belakang lagi. Bisa sehat seperti kita sekarang ini bisa berkumpul, itu sudah saya syukurin. Buat kita semua nih, Nang, kita harus semakin dekat kepada Tuhan nih, Nang. Jangan kita semakin dekat kepada rasa takut kita sama COVID-19 itu. Iya ya, gara-gara si Koronces ini kita jadi jauh dari Tuhan. Bukannya doa yang dikencengin, malah rasa takut yang berlebihan, mikirin yang enggak-enggak. Eh, ngomong-ngomong, kayaknya aku tahu nih siapa di balik kotret-kotret untuk khotbah Amang nih. Eh, Inang Tiur ini bisa aja nih. Eh, udah ada nih makanannya. Aku ambil dulu ya ke depan ya. Ah, iya, iya. Aku juga sekalian mau ngambil kopi susu tadi yang di kulkas. Yuk, Kak. Kita di sini aja, Nang. Oh, iya, Nang. Mereka lagi ngambil kopi, biar kita ngopi. Ngopi-ngopi nih, asik nih. Eh, ada Inang. Horas, Nang. Eh, sintua Natal. Ada acara ke gereja, Nang? Enggak juga sih. Cuma sekalian Inang mau ngantar persembahan yang kemarin. Waduh, Inang jadi repot. Padahal kan bisa ditransfer, Nang. Atau aku ke rumah Inang. Nggak apa-apa lah, Nat. Sekalian Inang mau lihat-lihat ke dalam gereja. Kan udah lama nggak ke sini. Kangen banget sama gereja. Nggak apa-apa ya, sebentar aja. Jadi, Nang, boleh? Nih. Oh, iya. Aku nanti langsung setor ke admin gereja ya, Nang. Iya. Inang mau masuk? Iya. Kayaknya nggak dikunci juga sih. Iya. Silakan, Nang. Makasih ya, Nat. Ya, Nang. Inang masuk ya. Oke. Bila aku terbenam dalam keraguan, tak tahu lagi hendak apa, dan akalku tak dapat lagi berjalan, bila orang-orang paling pandai pun tak dapat lagi menunjukkan jalan ke depan, kecuali berhenti pada malam hari nanti, dan tidak tahu apa yang besok harus dikerjakan. Maka pada saat itu, curahkanlah, ya Tuhan, kepastian yang tidak bisa disangkal, bahwa Engkau ada. Engkaulah yang akan mengurus bahwa tiada jalan menuju kebaikan yang tertutup. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sadari on marlas ni roha do hita ala naung ditaluhon Jesus Kristus huaso ni hamatean i. Nunga hehe Kristus. Tutu nunga hehe Kristus. Selamat Paskah ma di hamu. Selamat Paskah ma nang di hamu. Di pesta Paskah na gok las ni roha on, ditotophon HKBP do gabe pesta parheheon ni kategorial parompuan HKBP. Di bagasan las ni roha, tapangiar ma soaranta mangendehon naung hehe Jesus i sian hamatean, mangungkap dalan di angka na porsea tu hangoluan saleleng ni lelengna. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Nunga hehe Tuhan i, nunga tutu hehe Ibana. Ari on do dijadihon ni Jahowa. Marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Batu naung binolongkon ni angka pade bagas, i ma batu parsuhi, sian Jahowa do i masa. Halongangan do ianggo matanta. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi. Ala disondangi Ho tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean. Ai Ho do ulunami, ruasmu do hami. Dipaunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong, pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pangasahon hami di bagasan haporseaon na mangolu. Paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Hundul ma hita. Patik ni Debata di pesta parningotan ari haheheon ni Jesus Kristus sadari on, i ma tarsurat di Kolose 3 ayat 1 ro di 4. Asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalahi hamu ma angka na di ginjang. Ai disi do Kristus hundul di siamun ni Debata. Angka na di ginjang i ma parrohahon hamu, unang ma angka na di tano on. Ai nunga mate hamu, jala buni ngolumuna rap Kristus di bagasan Debata. Alai, ia dung gabe patar sogot Kristus, hangoluanta i, disi ma gabe patar nang hamu raphon Ibana di bagasan hasangapon. Antong, bunu hamu ma ruasmuna, angka na di tano on, parmainanon, hahodaron, rinting ni roha, hisap-hisap na roa, ro di pangahution, i ma pardebataon na leban. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Sian bortion ni dainang nunga mardosa hita. Jala sahat tu nuaeng pe jotjot do taarsahi Debata marhite hata, pambahenan, dohot pingkiranta na maralo tu roha ni Debata. Ala ni i, tapaunduk ma rohanta marsinggang tu adopan ni Debata, laho manopoti dosanta na godang i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha, na sumurung jala pardenggan basa. Na ro do hami nuaeng tu jolom, mangarsahon dosanami dohot pangalaosionnami. Jotjot do hulaosi hami patikmu na mambahen jut roham. Marnida hami, jala ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot sian nasa gogonami, dohot sian nasa ateatenami, dohot sian nasa pingkirannami. Dirim do holongmu sian hami, asa mangkaholongi hami songon dirinami. Hape ndang huhaholongi hami dongannami dos songon dirinami. Baliksa tahe, jotjot do hubahen hami sogo ni roha ni dongannami, marhite hata dohot pambahenannami. Ale Tuhan Jahowa, di na hubolus hami ariari ni ngolunami di portibi on, huadopi hami angka hamaolon dohot parungkilon. Jotjot do hami ndang marhaposan tu Ho. Holan gogo dohot pingkirannami do na hupangasaon hami. Gabe jotjot ma hami madabu tu pandelean. Ngolu na bonosan, ngolu na tahutan, ala so Ho hubahen hami haporusannami dohot partanobatoannami di ngolunami. Ale Tuhan Jahowa, gigil Ho do sian hami asa gabe ina na pantas marroha. Hape di pangulaonnami siganup ari, ndang marsitutu hami mangkaholongi. Jotjot do hami lemba mangajarhon hatam di tongatonga ni keluarganami. Ale Tuhan, disuru Ho do hami patundukhon dohot mangajari angka tinompami. Hape ndang huhaulahon hami parsuruonmi hombar tu lomo ni roham. Alai hombar tu lomo ni rohanami do laho pasombuhon hagiot ni dagingnami. Ndang hujaga hami, huramoti hami angka na tinompami. Baliksa tahe, husegai hami do hinauli ni na tinompami. Ale Tuhan, lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami disi, di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Tabege ma hata bagabaga ni Debata, taringot tu hasesaan ni angka dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Ai songon dao ni langit sian tano on, do dao ni asi ni roha ni angka na mangkabiari Ibana. Songon dao ni habinsaran sian hasundutan, dipadao Ibana sian hita angka pangalaosionta. Songon asi ni ama-ama tu angka anakna, asi ni roha ni Debata, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata di ari parningotan haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, i ma tarsurat di Johannes 20 ayat 1 sampe tu 10. Dung i, di ari parjolo dung salpu ari Sabat, laho ma si Maria Magdalena sogot na holom i. Sogot na holom i dope tu tanoman i. Jala diida ma naung dihindat batu i sian tanoman i. Gabe marlojong ma ibana manopot si Simon Petrus dohot siseanna sada nari. Haholongan ni roha ni Jesus paboahon tu nasida. Nunga dibuat na mambuat Tuhan i sian tanomanna. Ndang diboto manang na tu dia ditaruhon. Jadi borhat ma si Petrus dohot siseanna na sada nari. Jadi sahat ma nasida tu tanoman i. Na rap marlojong do na dua i, gabe marhajoloan do sisean nasida. Na hatop sian si Petrus, gabe parjolo ma ibana sahat tu tanoman i. Dung i dipaunduk ma dirina, diida ma peak angka pangalilit, jala ndang bongot ibana. Ro ma nang si Petrus sian pudina, dibongoti ma tanoman i, jadi diida ma peak angka pangalilit i. Anggo sengka panaput i di uluna ndang rap dohot angka pangalilit i. Pulik do dibalut tu ingananna. Disi pe asa bongot nang sisean na sada, naung parjolo sahat i tu tanoman i. Dipanotnoti, gabe porsea ma ibana. Ai ndang dope diantusi nasida hata ni surat i na mandok, ingkon hehe ibana sian na mate. Asa muli ma sisean na dua i. I ma sahatna. Martua ma angka na manangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Haleluya. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon dongan sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea. Di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na tinomohon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so hagogoon. I do Tuhanta na tumaon na bernit di pangumaan ni si Pilatus, na mate tarpanjal ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru na ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul siamun tu Debata Jahowa, Amana i. Disi ma ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Dia do lapatan ni? Na dipartutu rohangku do Anak ni Debata situtu Jesus Kristus, na tinubuhon ni Amana di na robi ni na robi, jala jolma situtu do ibana si Maria andorang so habubuhan. I do Tuhanku na humohop ahu jala na mangakomon. Dipalua do ahu sian hamagoan, ahu na hona toru dohot sian dosa, dohot sian hamatean, dohot sian gomgoman ni sibolis i. Ndada sere manang perak dibahen, tung mudarna do na arga jala na badia dohot habebernit ni sian ni bagi na tinaon i, dohot hamatean na so sian sialana. Asa ibana nampuna ahu jala asa tigor rohangku, jala bontor jala sonang mangoloi ibana saleleng-lelengna di gomgomanna. Asa songon ibana ahu na hehe sian hamatean, na mangolu jala manggomgomi saleleng-lelengna. I ma na tutu situtu. Hundul ma hamu. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Selamat Paskah ma nang di saluhutna na di bagasta be na mangihuthon secara live streaming, songon i nang di dia pe maringanan secara online. Hujaha ma jo tingting di hita di bagasan samingguta on. Na parjolo, na marminggu. Pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus, Minggu Paskah parjolo. Topik, huaso haheheon ni Jesus. Dalam bahasa Indonesia, kuasa kebangkitan Yesus. Persembahan kebaktian. Poin A, persembahan hari ini kita akan memberikan dalam satu amplop persembahan untuk huria, pembangunan gereja, dan kantor pusat kategorial perempuan yang diserahkan ke depan altar setelah khotbah. Kebaktian penghiburan pada hari ini, Minggu 4 April, pukul 13 WIB, akan dilaksanakan penghiburan di gereja Jalan Sumedang nomor 2, Bandung, bagi keluarga Amang Sintua W. Sidabutar, Boru Manik Sektor 9, Bumi Siliwangi, dan keluarga P. Napitupulu, Boru Sidabutar, Sektor 11, Sarijadi. Kebaktian ini adalah akan atas meninggalnya orang tua laki-laki almarhum Sintua J. Sidabutar beberapa waktu yang lalu. Seminar Persekutuan Perempuan Distrik atau PPD 18 Jabar Tenggie. Pada hari Rabu, 14 April tahun 2021, pukul 14 sampai 17 WIB, PPD akan melaksanakan kegiatan pemberdayaan melalui seminar perempuan yang akan dilaksanakan secara semi virtual di Gereja HKBP Bandung Reformanda, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung. Kiranya acara ini menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan menjadi berkat bagi jemaat-Nya. Setelah ini, kita sejenak menyaksikan tayangan video ini yang berkaitan dengan seminar yang akan diadakan nanti. Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat. Di antaranya perubahan di dalam tatanan keluarga, tatanan berelasi, bekerja, maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit ini? Yaitu mereka yang mengandalkan Tuhan, mereka yang mampu menyesuaikan diri, mereka yang terus-menerus meningkatkan bakat, talenta, kompetensi, dan juga membina relasi dengan orang lain. Kehadiran perempuan sebagai penolong yang sepadan bagi suami, bagi keluarga, dan mitra di dalam pekerjaan dan pelayanan merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa, yang terus-menerus harus kita tingkatkan peran sertanya. Untuk mengulas hal ini, mari hadirilah webinar motivasi pemberdayaan perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14.00 WIB bersama saya, Parlindungan Marpaung, motivator. Kita akan mengulas, kita akan membahas bagaimana perempuan tangguh di era perubahan dari sisi etika, psikologi, profesional, maupun teologis. Mari bersama-sama, sampai jumpa. Mauliate. Shalom. Horas. Jadi ro ma hita ate angka inang parompuan, so tung lupa hita di tanggal 14. Mauliate. Partangiangan sektor gabungan. Partangiangan sektor gabungan akan dilaksanakan setiap hari Jumat pukul 18.30 di gereja kita ini. Jemaat dapat mengikuti partangiangan sektor melalui Zoom Meet, live streaming YouTube maupun hadir mengikuti langsung di gereja dengan mengikuti protokol kesehatan. Bagi jemaat yang bersedia untuk menjadi tuan rumah partangiangan sektor gabungan, dapat mendaftarkan diri ke sintua sektor kita. Partangiangan sektor hari Jumat tanggal 9 April 2021 pukul 18.30 WIB adalah dari sektor 3, 4, 5 Dago, dan sebagai tuan rumah amang keluarga PD Lumban Gaol T. boru Sibarani dengan pengkhotbah amang pendeta Oktorium Hutabarat. Seluruh jemaat diharapkan untuk mengikutinya. Berita Dewan Diakonia. Pada hari Sabtu, 10 April 2021, pukul 17 WIB, Seksi Pendidikan Gereja kita akan melaksanakan ibadah doa pemberangkatan ujian untuk anak-anak sekolah dan mahasiswa dengan tema Jangan Takut, Tuhan Berjalan di Depanmu dan Menyertaimu. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Buku untuk Lapas Kebunwaru Bandung. Gereja kita akan memberikan tanda kasih berupa buku rohani dan buku motivasi untuk saudara-saudari kita di Lembaga Permasyarakatan Kebunwaru Bandung yang akan diserahkan pada tanggal 15 April 2021. Bagi jemaat yang akan memberikan sumbangan buku atau dana yang akan dibelikan buku, dapat menghubungi Amang Sintua SM Silaen. Pengumpulan buku paling lambat tanggal 8 April 2021. Nomor 14, di himbauan untuk COVID-19, majelis menghimbau bagi jemaat yang terpapar virus corona agar dapat menginformasikan kepada gereja melalui sintua sektor masing-masing. Terkhusus bagi jemaat yang secara intensif datang ke gereja, yang tujuannya adalah agar gereja dapat mendoakan jemaat yang bersangkutan dan parhalado bisa untuk melacak atau tracing siapa saja yang pernah kontak erat dengan jemaat tersebut, sehingga penyebaran virus corona di lingkungan gereja dapat diminimalisir dan parhalado dapat mengambil kebijakan yang lebih lanjut. Berita pernikahan, pengumuman yang kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudara Mesa Sinaga, S.H., putra dari Bapak almarhum Sintua Rudolf Sinaga dan Ibu Nurhaya boru Tobing, anggota Jemaat Persiapan HKBP Sumedang Resort Bandung Tengah, dengan Saudari Regina Monica Andriani boru Napitupulu, S.H., putri dari Bapak Parluhutan Napitupulu, S.H., dan Ibu Yati Hayati, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pada hari Sabtu tanggal 10 April 2021 pukul 07.30 WIB di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung. Ucapan selamat ulang tahun. Gereja mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini, mulai tanggal 29 Maret sampai 4 April tahun 2021. Ada di sini inang, berjumlah 16 orang. Kami persilahkan amang, inang, kalau ada pada saat ini ada yang berulang tahun, silakan untuk berdiri. Dan yang juga yang berada di dalam rumah, kami persilahkan juga untuk berdiri. Firman Tuhan yang berulang tahun tertulis dalam Kisah Para Rasul 4 ayat 12, dan keselamatan tidak ada di dalam siapa pun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Dalam bahasa Batak, asa ndang adong haluaon di bagasan manang ise na asing. Ai ndang adong goar na asing di toru ni langit dilehon tu jolma parhiteanta tu haluaon. Berita keuangan. Berita keuangan untuk huria berjumlah 44.717.700 rupiah. Untuk pembangunan gereja kita, 5.074.800 ribu rupiah. Dan untuk pusat, 3.430.500 rupiah. Dan lain-lain ada yang 800 rupiah. Apabila ada nama dan jumlah yang salah atau tidak tertulis, dapat dikonfirmasi langsung ke bendahara huria, calon sintua Nyonya Edita boru Pasaribu, maaf, calon sintua Nyonya Adita Pasaribu boru Gultom. Yang kedua, bagi jemaat yang mempunyai beban doa dan membutuhkan konsultasi, dapat menghubungi pendeta melalui telepon. Songon i ma amang inang, tingting di hita di bagasan minggunta. Taparade ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan yang sungguh mulia, kami berterima kasih atas berkat para amang pendeta dan guru sekolah minggu, seluruh kategorial, dan pemain musik, singer, operator infokus. Pelihara dan berikan kekuatan agar tetap setia, semakin cinta dalam pelayanan. Berilah kami kebijaksanaan, hikmat untuk mengetahui apa yang harus kami lakukan, keinginan untuk melakukannya, keberanian untuk melakukannya, ketekunan untuk melakukannya, kekuatan untuk menyelesaikannya. Ya Bapa, anugerahkanlah pemimpin bangsa kami beserta jajarannya kebijaksanaan, agar mampu mengambil langkah yang tepat pada situasi sulit saat ini, sehingga berdiri menjadi satu bangsa yang damai sejahtera, adil merata, dan siap mewujudkan bangsa yang maju. Ya Bapa, secara khusus pada kesempatan ini, kami mendoakan saudara kami, yaitu Amang R. Silitonga, Inang Nyonya Sihombing boru Pasaribu, Amang M. Pakpahan, Inang Nyonya Sitorus boru Tambun, Inang Nyonya T. S. Hutauruk boru Lumban Tobing, Amang Bapa M. Tambun, Inang Nyonya Tampubolon boru Samosir, Amang Bapa M. Napitupulu, Inang Sintua Nyonya Pakpahan boru Tampubolon, Bapa A. Manullang, Bapa M. Simbolon, Inang Nyonya Manurung boru Hutauruk, dan Abaik Pasaribu, Inang Nyonya Siregar boru Aritonang, Inang Nyonya D. Simamora boru Marbun, S.H., Inang Nyonya Gultom boru Nainggolan, Amang Doktorandus P. J. Marbun, Inang Doktor Truli boru Sitorus, Inang Nyonya Sintua Sidabutar boru Manik, Inang Sintua Emeritus Doktorandus Binsar Gultom, dan anak kami Doa Tulus Doa Pangidoan Purba, dan Inang Nyonya Hutabarat boru Siregar, Inang G. A. Rajagukguk, dan Inang Sintua Nyonya Napitupulu boru Simanjuntak, dan anak kami Jenito Tanjung yang tengah berbaring di rumah sakit maupun di dalam pemulihan di rumah, di mana pun berada. Dengan segala kerendahan hati, kami mohon di dalam nama Tuhan Yesus dan dalam kasih-Mu yang sungguh besar dan kuasa-Mu memulihkan mereka, bilur-bilur-Mu menyembuhkan sakit penyakit. Begitu juga ya Bapa, anak kami Timoti Simbolon, agar semakin lancar berkomunikasi. Begitu juga ya Bapa, jemaat, saudara kami yang merindukan anak dalam penantian, yang tetap setia akan kuasa-Mu. Dalam waktu dekat Engkau hadirkan keturunan mereka. Begitu juga Tuhan, yang belum mendapatkan pekerjaan, Berikanlah ya Bapa, buka jalan, tunjukkan yang setimpal dengan kemampuannya. Ya Bapa, bagi anak-anak kami yang belum memiliki pasangan hidup, mohon ya Bapa, pertemukan jodoh yang baik, yang sepadan menjalani kehidupan selanjutnya bersama pasangannya dengan bahagia. Ya Bapa, bantulah kami untuk pembangunan tempat ibadah persiapan HKBP Lembang. Berilah kami roh kesatuan, selalu sehati sejiwa, sungguh-sungguh diliputi rasa persaudaraan dengan semangat yang membara. Bangkit dan percaya ya Tuhan, Tuhan akan mencukupi dan menyertai dan memberkati. Ya Bapa, berikan kekuatan dan penghiburan kepada semua keluarga yang ditinggalkan almarhum amang kami Sintua Sinaga, persiapan HKBP Sumendang. Demikian juga untuk persiapan pemberkatan nikah putra mereka, Saudara Mesa Sinaga dan Regina boru Napitupulu, hari Sabtu ini di gereja kami ini. Dan semua keluarga Engkau berikan kesehatan dan semua berjalan lancar. Masih banyak ya Tuhan permohonan yang ingin kami sampaikan. Namun Allah telah mengetahuinya. Biarlah permohonan doa kami ini menjadi kehendak-Mu, Allah, serta menjadi kekuatan kepada kami. Urapi kami dengan firman-Mu sebentar lagi yang akan disampaikan hamba-Mu, Amang Pendeta R.C. Barani. Kiranya ya Tuhan memberi kesehatan dan umur panjang serta memberkati segala sukacita yang ada. Di dalam nama Yesus Juru Selamat kami yang hidup, kami mengucap syukur. Amin. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Selamat Paskah di hamu angka amang, angka inang na ibadah di jabu nuaeng marhite online. Mauliate di seksi parompuan na mangurupi hita marhite kegiatan nasida nangkin naung rap taida di parningotan pesta parjolo haheheon ni Tuhanta Jesus. Jadi memang sian na jolo do sahat tu nuaeng, memang sai di jolo do anggo angka parompuan di sude angka panghobasion. Unang ma jo songon na menek roha ni ama. Ya, memang ndang boi tarlumba ni angka ama anggo parompuan on. Manang i dia pe ndang boi tarlumbana. Andorang so covid pe, sai gumu do anggo angka ina na marsaor. Jala dung masa ni covid on pe tong do sai gumu do angka ina na marsaor. Jadi molo taida nangkin sian awal kegiatan nasida i, mansai boi idaonta disi semangat na mansai doras ate. Jadi mauliate ma angka inang ate, tongtong ma semangat hamu, ala balga ni tanggung jawabmuna nuaeng di tonga-tonga ni situasi on. Ya, sai tongtong ma girgir ate melayani seksi parompuan di tonga-tonga ni hurianta. Jala i do nang turpukta sadari on, hujaha ma di Markus 16 ayat 9 sahat tu ayat 18, hujaha ma di hita. Alai anggo Jesus naung mulak mangolu sogot di ari parjolo dung ari Sabat i, dipataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Sian i do dipabali na jolo pitu sibolis. Jadi laho ma i paboahonsa tu angka na mandongani ibana na jolo, angka na marsak jala tumatangis. Alai ndang porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria ibana. Dung i dipataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida, marrupahon rupa na asing di na laho marhuta sada nasida. Jadi dohot ma nasida ro mamaritahonsa tu angka donganna i, alai nang nasida ndang dihaporseai. Dung i muse uju hundul nasida mangan, dipataridahon ma dirina tu na 11 i, dipinsang ma ganggu dohot jogal ni rohanasida, ala so porsea nasida di angka naung marnida ibana, naung hehe sian na mate. Jadi ninna ma mandok nasida, laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli tu nasa na tinompa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai na so porsea i hona uhum do. Jala on ma tanda angka na mangihut tu na porsea, pabalionnasida do angka sibolis, marhitehite goarhu dohot mangkatahon hata na imbaru. Jomputonnasida do angka ulup, jala nang diinum rasun hamatean ndang pola mahua nasida. Ampehononnasida ma tanganna tu angka na marsahit, gabe malum ma hilalaonna. I ma sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon, sahat tu sadari on, mansai godang dope na so rade jala na mansai maol porsea di haheheon ni Tuhanta Jesus. Sahat tu sadari on, marhite angka apologit, marhite angka pembelaan, dohot angka sidalian-sidalian na memang paboahon na so tarjalo nasida haheheon ni Tuhanta Tuhan Jesus i. Angka dongan, Paskah na tagoari i ma songon tanda naung diboan nasida, naung diboan Debata nasida sian Mesir menuju tanah Kanaan. Jadi apa pesan dari perjalanan panjang itu? Apa pesan perjalanan panjang itu? Satu hal, bahwa maut sudah terselesaikan. Ya, parungkilon nunga salpu. Alani laho paboahon na ingkon siingoton i, adong ma na digoari gulai paet dohot roti na so adong ragi. Jadi molo gula i paet, pengalaman na paet ma i. Alani molo pengalaman na paet, boha ma angka na paet, unang be terulang. Pemahaman roti tidak beragi adalah satu keberangkatan yang memang keberangkatan manang bungkas sian tano Mesir menuju tanah Kanaan. Sesuatu yang tiba-tiba. Sesuatu yang memang tidak ada peran sedikit pun dari seseorang, kecuali adalah hanya rencana Tuhan. Na paboahon, boha pe sulitna, boha pe maolna, na boi do salpuhononton i molo Debata marhuaso disi. Angka amang, angka inang dohot angka naposo, nah, alani molo songon i do pemahaman di Paskah, ya. Molo songon i do pemahaman di Paskah, tontu molo ndang adong pangantusion ni jolma taringot tu Paskah, manang molo ndang olo jolma i mangalehon rohana mangantusi Paskah na sasintongna, ya, di angka pangantusion na hurang di jolma na so mangalehon rohana mangantusi Paskah na sasintongna, memang ndang mungkin boi denggan pangantusionna taringot tu Paskah. Paskah juga adalah aktualisasi keberadaan, eksis dari sesuatu yang sebelumnya tidak eksis. Jala molo boi pe adong aktualisasi keberadaan, eksis, memang huaso ni Debata do mamboan asa boi sahat tu keberadaan, aktualisasi manang eksis na hudok nangkin. Boi do laho rohanta nuaeng na ibadah sadari on, molo huaso ni Debata do, ya. Malam Pasion, puncak pengkhianatan, kemudian kematian Jumat Agung, baik apa, frekuensi dan juga kualitas daripada semua yang terjadi di situ, apa yang dirasakan oleh Jesus, boha do ibana manaon i, kemudian memasuki na tagoari Sabtu Diam, seolah-olah tidak ada sesuatu pada hari Sabtu kemarin. Sabtu Diam. Seolah-olah setelah kematian, ndang pola adong be na ingkon paimaon. Ba nga jumolo ba, toe ma, nga jumolo be. Hea do laho rohanta, jala laho do rohanta, nunga disalpuhon, jala dung disalpuhon i, salpu na holom, jumpang ma na tiur, na so boi dapot tu bagasan roha ni jolma nanggo sada, manang na papaet hu pe hamatean i, manang na paluar biasa hu pe, manang naung pagodang hu pe angka ilu na ingkon maraburan, ala ni hamatean ni Jesus mambahen gabe mansai golap situtu, ndang tarbereng manang aha, salpu na holom, ndang adong jolma na ingot na hea didok Jesus, hehe do ibana di ari patoluhon. Asa marsiajar jo hita sian sude angka pribadi-pribadi, rentan waktu antara kebangkitan dan kenaikan, nanti kita akan lihat. Alai sada sungkun-sungkun na sai tongtong ingkon ingotonta, boasa ingkon sai ndang sahali, ndang dua hali, alai ingkon piga-piga hali dipataridahon Jesus dirina naung hehe. Lambatna i hape, maolna i hape, otona i hape jolma i. Boasa ingkon piga-piga hali? Nga songon i leleng mardalan Jesus naung hehe dohot dua halak na mardalan tu huta Emaus. Dengan kualitas komunikasi yang sudah dibangun, tong do ndang itanda ise donganna mangkatai. Borhat do angka parompuan, Maria Magdalena, na hea dipamalum Jesus ala, ya, na jolo pitu sibolis na songgop tu ibana. Manang aha pe mambahen i ate, molo tajaha di 5 Musa, memang ingkon adong sada adat mamiahi bangke, dung i laho ma angka parompuan, iboan ma angka miakna. Aut sugari nuaeng boi hita komunikasi dohot parompuan i. Ai boasa laho ho? Aha do boanboanmi ningon kan? Sada disi. Ba hot do anggo holong ni rohana i tu Jesus. Ate inang da hamu angka parompuan i. Hot do anggo holong ni roha ni angka parompuan i tu Jesus. I do asa torbuka simalolongna holan iboto Jesus naung hehe. I do asa songon i ma parlojongna, songon i ma paringkatna. Angka dongan sahaporseaon, salpu na holom jumpang ma na tiur. Kuasa kebangkitan, hombar tu tema ni minggunta sadari on. Kita menemukan keistimewaan. Bangkit, hehe. Tung pe maol dijalo, maol porsea. Ada peristiwa, ya, bahkan ada simbol-simbol, bukti-bukti, kubur kosong, kain kafan yang sudah rapih, lompit muse, batu bergeser, tentara yang mabiar. Laho do roha ni jolma, minimal nangkin angka bukti na opat i. Laho do roha ni jolma tusi. Mangurupi do i, sasintongna ndang pola mangurupi. Ala memang Paskah, ndang peristiwa i na mansai porlu. Ate. Jala ndang ringkot hita ingkon porsea molo ala ni pembuktian do. Angka amang, angka inang. Ndang apala ringkot hita ingkon porsea molo ala ni pembuktian do. Ala Paskah ndang pembuktian, alai huaso. Huaso ni haheheon i, kuasa kebangkitan itu bukan memperingati, tapi mengalami suatu kuasa. Saya mau katakan itu kepada perempuan saat ini. Bukan memperingati, tapi kuasa daripada kebangkitan itu. Alani molo parningotan pe sadari on, denggan ma i taingot. Alai aha do huaso ni haheheon naung tapestahon sadari on? Gabe boha ma, jala gabe ingkon songon dia ma huasona i? Huaso ni haheheon i. Mengalami hidup yang berkemenangan. I do sada. Mengalami hidup yang berkemenangan. Coba kita lihat di Rom 8 ayat 37. Rom 8 ayat 37. Hujaha ma jo di hita. Ayat 37. Alai andul do hamonanganta di saluhutna i hinorhon ni na mangkaholongi hita. Ada kuasa yang lebih, ada kasih yang lebih, ada sayang yang lebih dari kasih, kuasa, dan sayang yang selama ini. Itu yang harus kita temukan dalam peristiwa Paskah, dalam Paskah. Karena kemenangan yang kita miliki berbeda dengan kemenangan-kemenangan yang kita kenal selama ini. Itu Paskah. We are winners. Kita lebih daripada orang-orang yang menang. I do Paskah. Molo tung pe boi tahamonangkon, alai dao dope gumogo sian i sasintongna dung tajalo Paskah. Paskah yang lama sudah berlalu, yang baru sudah terbit. Na adong nuaeng, boha pe gogona, salpu do. Molo tajalo do Paskah i nuaeng, na adong nuaeng. Nuaeng da, nuaeng. Boha pe gogo ni. Aha ma nuaeng on ate? Adong ma disi angka siparungkilhononton, adong ma disi nuaeng na ingkon sitangiangkononton, adong ma disi angka na so tontu. Ya, amang inang dohot angka naposo. Hamu do umboto nuaeng aha nuaeng dihilala hamu, boha pangkilalamuna? Hamu do umboto nuaeng boha pangkilalamuna. Hamu do umboto nuaeng aha parungkilonmuna. Alani na adong nuaeng, boha pe gogo ni, adong pangaruh ni, adong pangontak ni, salpu do i. Asa marlaba hita marpaska on. Jadi so tung gabe gumogo i, ya. Molo adong pe nuaeng sipingkirhononmu, siparungkilhononmu, siarsakkononmu, amang inang, salpu do i. Na so mungkin gabe mungkin, i do Paska. Alai naeng idaonta do sasintongna molo tajaha nangkin turpuk on, laho ma i paboahonsa tu angka na mandongani ibana na jolo, angka na marsak jala tumatangis. Ada, ya, alai ndang pola, ndang porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria ibana. Dung dipaboa pe marrupahon rupa na asing laho marhuta sada nasida, mansai maol dope porsea. Memang maol do gabe halak na porsea. So tung adong halak na mandok mura gabe jolma na porsea. Boasa? Ala haporseaon i memang ngernger do. Perlahan. I do asa perlahan ibana, ngernger. Ai boruboru i pe, bahkan ni on ate, angka na pinatandahon di bagasan turpuk on, tolu ari na salpu dohot do tu penguburan. Isi do. Hape tompu ma barita ndang isi be, nga hehe. Ai otomatis porsea? Daong. Sarupa do i molo tadok baju nuaeng da. Tolu ari na salpu, adong ma donganmuna na jumolo. Jala dohot do ho amang inang dohot naposo bulung tu penguburan. Tolu ari na salpu. Hape manogot on, adong mandok, nga mangolu be alealemi. I ma aleale na itaruhon ho tu parbandaan i, nga mangolu be. Boi do porsea ho, amang inang? Boha i? Ah, tingkos i bah. Tarsongon i do nuaeng. Tarsongon i do nuaeng ate. I do asa dohot ma nasida mamaritahon tu angka donganna, alai ndang nasida, alai nang nasida ndang dihaporseai. Ai barita haheheon, ndang barita, boha ma dohononku ate, ndang barita manang naung hea jo ibege, manang naung hea jo ibege adong na hehe sian hamatean. Daong. Barita na so hea ibege, barita na luar biasa. Barita na memang mangalehon huaso. Dung diida sisean, porsea do sisean i, alai ndang dope langsung porsea, nenget-nenget do haporseaon i, lam magodang. Jala lam magodang do bertumbuh haporseaon i, marsaor dohot angka keraguan, kebimbangan, biar, longang. I do asa dipatandahon Jesus ibana piga-piga hali. Molo tajaha di Markus 16 ayat 14 on. Dung i muse uju hundul nasida mangan, dipataridahon ma dirina tu na 11 i. Aplikasinya begitu. Porsea do hita molo isungkun, porsea, porsea. Alai marsaor do haporseaonta i dohot ragu, bimbang, biar, longang, dohot angka na asing. I do asa haporseaon i ndang boi tor ngernger do i, nenget-nenget. Alani i ala memang adong do, memang ingkon songon i do ibana lam bertumbuh, lam magodang, ba memang ingkon ringkot do, ingkon jagaon on, ingkon patureon on, sarupa songon na manuan sisuanon i. Ingkon pinareso do ganup manogot on, aek ni on, pupuk ni on, unang pamohophu, unang pangalihu, haporseaon i pe songon i do. Ala mansai godang na boi gabe mengganggu, mansai godang na boi mangelak, mansai godang na boi mangorui dohot angka na asing, asa unang gabe denggan haporseaon on, asa unang gabe pita haporseaon on. Kepercayaan yang diawali ketidakpercayaan, ala nanget do bertumbuh, i do asa memang ala nanget do bertumbuh haporseaon i, i do mambaen haporseaon i boi marurat bagas jala gogo, matang. Ada instrumen dalam haporseaon i asa boi ibana gogo jala matang, bertumbuh. Na boi do i angka tekanan dan lain sebagainya. Bisa. Na boi do angka suka duka mambahen i asa gabe lam pita. Songon endenta Kidung Jemaat i. Suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Bukan kebaikan Allah, tapi kebaikan kita. Boi do naeng idaonta bahwa suka duka dalam kehidupan kita ini memang itu dipakai Tuhan untuk kebaikan kita, bukan untuk kebaikan Tuhan. Oleh karena itu, welcome dengan suka duka kalau itu memang untuk kebaikan. Tapi dalam kenyataannya, sangat-sangat sulit. Tapi ketika mampu melampaui kesulitan itu, semua mampu untuk kita lakukan. Kita dimampukan untuk melakukan banyak hal. I do na hudok nangkin di awal renungan, ndang peristiwa na i na taida. Alai huaso ni haheheon i do. Ndang pembuktian-pembuktian i. Satongkin do pembuktian i angka amang angka inang. Alai huaso ni haheheon i, i do na luar biasa. Na parpudi amang dohot hamu inang, dohot angka naposo bulung. Porsea ndang porlu bukti. Bukan pembuktian, tapi perubahan. Asa taida jo perubahan ni angka sisean i. Karena bagi orang percaya bukan bukti yuridis formal, bukan bukti sejarah. Mana molo memang hehe, asa huida jo bentuk, asa huida jo bogasna i, asa huida jo pangalabanganna i. Ninna si Tomas kan? Ai didok Jesus, martua ma jolma na porsea, atik pe so diida, ninna ibana. Ala memang angka si Tomas, sahat tu 2021 on, godang dope. Molo so huida, ndang porsea on, ninna ibana. Hape ndang lupa ibana, mansai terbatas do na boi idaon ni ibana, mansai terbatas do na boi begeonna, mansai terbatas do na boi dohonon ni ibana. Di ketidakterbatasanna i, di keterbatasanna i, lupa ibana adong do na tidak terbatas, i ma Debata. Jadi ingkon sadar do jolma, on pe terbatas do, on pe terbatas do, on pe terbatas do. Alani ingkon jagaon do on, ala terbatas do on. I do asa boi piliton. Boi piliton, jala boi piliton. Merekam angka pandohan. Merekam jala ingkon pasahaton muse pandohan i. Boi do moru, boi ditamba i. I do paboahon keterbatasan. Paskah bukan sesuatu berita murahan, tapi berita yang begitu kuat. Huaso ni haheheon i, mago biar. Ate, mago biar, boasa maol jolma porsea, turpuk on nangkin mandok, adong ganggu, adong jogal. Boha do baenon patorangkon molo isi do ganggu, biar dohot jogal? Ba ndang tarpatorang. Ingkon jolo boi do salpuhononton i. I do molo parbiar jolma, tung so boi do tingkos marpingkir on. Manang aha pe ingkon pilit do on. Apalagi ma ingkon pasahaton ni on barita Paskah molo pilit, ndang mungkin antong. Jadi ingkon mago do biar, ganggu, jogal, jala asa boi nangkin, laho ma hamu tu liat portibi on, anggo i tu huasona ma. Tu ise? Tu sude. Aha pasahaton? Barita na uli. Tu nasa na tinompa. Tu nasa na tinompa. Ai ndang ulaon ni partohonan i, ndang. Ulaon ni sude do i. Ulaon ni sude do pasahathon barita na uli. Jala huaso nangkin pabalehon nasida do angka sibolis marhite goarhu, ya. Jala nang diinum rasun hamatean ndang pola mahuat. Itu kuasa semua. Tandaon do i amang, angka inang ate. Ingkon boi do tandaonta i huaso i di ganup hita. I do. Di Paskah na tapestahon on, ingkon boi do tandaon ni hamu angka inang, aha do huaso na adong di hamu. Pangke hamu i paboahon naung dijalo hamu, naung dihaporseai hamu, Jesus naung hehe. Luar biasa parompuan ate. Ingot hamu do buku endenta i, nomor piga i? Ia angka boruboru laho do tu tanoman i. Ndang adong didok disi, ia angka amaama laho do tu tanoman i. Ndang adong. Luar biasa. Keberpihakan Jesus tu angka parompuan. Hangoluhon hamu i angka inang ate, parompuan. Hamauliatehon hamu i. Ingkon jujur do angka baoa disi. Ingkon jujur. Penolong, helper. Ise na gumogo? Boruboru. Jadi kalau ada semangat yang lebih, ya itu harus kita syukuri. Tuhan memberkati kita, asa tongtong hita mangkangoluhon, mangauhon ulaon na pinasahat Debata tu hita di Paskah na tapestahon sadari on. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di bagasan tingki on, di asi dohot holong ni roham naung hujalo hami. Sai godang Tuhan diigil Ho sian hami, laho patandahon huasom Tuhan naung dipasahat Ho tu hami marhite haheheon ni Anakmu. Ajari hami Tuhan mangkaholongi Ho, mangkamauliatehon Tuhan saluhutna naung dipasahat Ho tu hami. Marhite angka huaso dohot pandonganionmi Tuhan, boi jala tuk hami mangulahon i sude. Urupi hami Tuhan di ganup angka ulaonnami, ama ina nang sude angka ianakhon. Joloani hami Tuhan di sude, paboahon naung di Ho hami Tuhan, jala naung monang Ho di bagasan ngolunami. Mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita. angka dongan sahaporseaon, hata ni Debata di 1 Korint 15 ayat 55 mandok: Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia soropmi? Haheheon ni Jesus patuduhononna, patuduhon na Debata situtu do Ibana, jala na di toru ni huasona do hamatean i. Ndang tartiopan ni hamatean i Jesus. Dipatunduk Ibana do hamatean i marhitehite na hehe Ibana sian na mate. Tandok ma mauliate tu Debata, na mangalehon di hita hamonangan maralohon dosa dohot hamatean, marhitehite haheheon ni Jesus Kristus sian na mate. Haheheon ni Jesus patuduhon tu hita na tutu situtu do na hinatahonna. Ai nunga dihatahon Ibana hian taringot tu haheheonna i, andorang so tarsilang jala mate di hau pinarsilang Ibana. Haheheon ni Jesus pasingkophon tu hita bagabaga ni Debata taringot tu hangoluan sisaleleng ni lelengna. Tandok ma mauliate tu Debata, naung mangungkap di hita dalan tu hangoluan saleleng-lelengna, marhitehite haheheon ni Jesus Kristus sian na mate. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami jala parasi roha, mauliate rohanami jala pujionnami ma Ho. Ala naung ditubuhon Ho hami paduahalihon sian godang ni asi ni roham tu pangkirimon na mangolu marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Nunga gabe sipalua jala sipangolu AnakMi di hami jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami siihuthononnami. Na marlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheonna i. Nunga talu sibolis i, talu hamatean, ai nunga monang Tuhannami ulubalang na gogo i. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Ala ni i umbahen hupangido hami sai asi ma roham. Patogu ma haporseaonnami maniop barita na uli i asa unang ganggu rohanami di na hubolus hami hamatean i. Sai sungguli ma rohanami dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami sian parrohaon na buruk i, asa tarulahon hami parange na imbaru. Sai pasupasu ma huriam dohot parbarita na uli na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, Asa lam tarsunggul angka na pidim roha jala hehe sian dosana be. Sai papos ma rohanami mangkaporseai naung mardame jala mardomu hami tu Ho, ala ni pardengganan na pinatupa ni Anakmu. Sai pasabam jala pamalum ma rohanami, tompa ma roha na ias dohot tondi na marsihohot di bagasan hami, asa tarhajongjongkon hami naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sai sungguli ma pangkirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami marningot angka dongannami naung jumolo nialapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasiangan on. Sai apuli ma angka na matean, na dangol, na pogos, na so marina, angka na mabalu, dohot angka na malungun di banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.